kes arvas, et Da Vincit ei saa enam uut moodi näidata, siis see interaktiivne näitus siin Telliskivis tõestab vastupidist. Rahvusvaheline kunstishow on algselt loodud Berliinis ja on lühikese aja jooksul juba korduvalt auhinnatud. Me saime sellesama Da Vinci geeniuse näituse esiteks eksklusiivselt Tallinnasse terveks suveks ainsa kohana Euroopas, mis peaks andma meile võimalust seda suuremale publikule näidata, kui seda pelgalt on kohalik vaatajaskond on. Aga teiselt poolt see tiim, kes on selle Da Vinci geeniuse tootmise taga, oli äärmiselt koostöövalmis. We came with the idea during COVID and we started to make a briefing. We knew about immersive shows all along throughout the globe, like Van Gogh, Monet and all that, but we want to do something special with interactivity and also AI integration. And we came with a studio in Berlin that made it for us, and we produced it together, and we started in Berlin in 2022, and that's where we opened the show just after COVID, and it was a big success. Telliskivi kvartali M-hoones külastajatele juba homme avatav näitus toob vaatajani interaktiivse sissevaate Leonardo da Vinci loomingusse ja mõttemaailma. Näitusel saab teada nii mõnegi huvitava aspekti Da Vinci elust, mida isegi tema eluajal ei teatud. See, et ta oli kunstnik, jah, oleme kuulnud, oleme nii Mona Lisat kuulnud, oleme Püha õhtusöömaaega kuulnud, on legendid nende teoste ümber olemas, aga see, kui palju ta tegelikult pühendas tähelepanu muuhulgas ka inimkeha uurimisele, anatoomiale, täheteadusele, geomeetriale, sõjateadustele, inseneritehnilistele lahendustele, arhitektuurile. See kõik on miski, mis ka tema enda eluajal ei olnud avalikult teada. Erinevalt seintele riputatud kunstiteostest on show'l muudetud kunst elavaks ning neid saab ka katsuda. As a visitor, when you go in, you have certain chapters when you really can play with the images and you can find text and more information about it. So you are actually involved. So you're not only looking, but you are also doing. And that's the difference with other ones. Näituse ruumi lastakse korraga kuni 100 inimest, et elamus oleks nauditav ning kogemus võtab aega umbes tunnikese. Show on külastajatele avatud alates homsest 25. aprillist kuni oktoobri lõpuni.